Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat tŏng pih kŏng lu hormat. Ti malam ni tơgai mĕ tăm kah mơ̆ng tơgai hŏng mĕ rien sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabi Al-Mukhtar. Jơnăn mĕ rien tơgai ti malam ni tơgai hâo selaih ti lơbĭ kŏng bŭ tơlăp rơbŏh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten agak-agak Islam neo plai Madinah wơ̆. Jơnăn ti malam ni tơgai akan theo lai hơtai mơ̆ng pă rơčai rơbŏh hŏng musyrikin ta mơta gơ̆ng kĕ mơnơ̆ng kŏng kăt lăng čơpŭh phŏng ñu tŭ pih năn. Jơnăn hơtai mơ̆ng pă rơčai kơ đăm nâng ni kơ hŏ nao tal plai Mekah ten plai Madinah. Jơnăn đăm nâng lah ti tơnăm samar phung Badr ni kơ hŏ nao tal Mekah. Jơnăn phŏng musyrikin kơ hŏ theo lai phŏng ñu kơ lah ti tơnăm samar phung Badr ni. Jơnăn ngă kuai phŏng ñu kơ mlao agak-agak Islam. Ten phŏng ñu khă kăp khă kăn hŏ pơgai hia âu. Hŏ pơgai hia âu. Kơ yua pên lai hia nao kơ ñu huĭ lĕ agak-agak Islam čăm ŏ pơgai phŏng ñu tŭ pih. Jơnăn ti pên năn Al-Aswad bin Al-Muttalib. Ñu mơta nư ñu klao geng. Kŏng tơpĕ neo hŏng Abu Jahal ŏn tŏ ngă mơsŏh ta tŭl hŏng krŏm Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jơnăn ti pên năn anư klao geng ñu năn kơ hŏng tai ti tơnăm samar phung năn. Maka ti pên năn Al-Aswad bin Al-Muttalib kơ ñu tơmơ̆ tơkơ bŭ hia. Tơtơpi gah khă. Ti pên malam năn kơ ñu măt săp sa ôgang kơmai năn hia. Ploh năn ñu čun agang nư đeh ŏn tŏ nă sua. Mơ̆ng sơpŏp hia agang kơmai năn. Ploh năn agang kơmai năn kơ hŏ khan lĕ. Ñu hia kơ yua, ñu lĕ hư̆ ŏn tai ñu. Jơnăn Al-Aswad bin Al-Muttalib ñu smen lĕ yang izin pơgai hia ti ngŏ mjăt wơ̆ yơh. Čăm nai Ahlul Madinah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ čun gang pơgai đăm nâng sơbai suka tua gang. Ŏn tŏ nă khan agak-agak tŏ ti Madinah mơ̆ng agak Islam năn. Jơnăn ti sa ñu Abdullah bin Rawaha, kơ Nabi čun nao kơ ngŏ, ten Zaid bin Haritha, kơ čun nao kơ lĕ. Ti pên năn phŏng Yahud, phŏng Yahudi năn kơ jăk kăp jăk kăn phai, kơ yua kơ, kơ yua phŏng ñu tañ tai lao agak-agak Islam. Tañ tai khan agak-agak Islam mơ̆ng hơkĕ kŏng hŏ pơ̆t âu. Tơtơpi ti pên đai đăm nâng sơbai suka, đăm nâng čơnơh, đăm nâng čôk čai rơbŏh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten agak-agak Islam ti samar phung Badr năn kơ ngă pơgai manusia, či bisa agak-agak Islam tŏ ti plai Madinah năn kơ jăk kăp sơbai suka tŭ pih kăp. Jơnăn ti pên năn tŏ ti Madinah kơ ngă pơgai măt săp tahlil ten takbir. Jơnăn mê mê đơ̆k nŏm rơbŏh agang Islam tŏ ti plai Madinah năn kơ pơñăp pơñal. Nă tơtul, nă ăp ao sa tŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pên lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơmpŭng tơlơi tơlăp mơ̆ng sơngkriêm atau samar phung Badr wơ̆ năn. Jơnăn ti pên đa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nao tal Madinah. Kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nao hŏng pă ghanimah, nao hŏng pă tơgăp ai. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ pơpha tơgăp ai ŏn tŏ agak-agak nao ngă mơsŏh atau čô rôm ti samar phung năn. Nao čơ̆ng či hasa phiă lơmư. Jơnăn ti pên Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă đăm nai tu jơlan năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ pơai sahabah pơmtai An-Nadar bin Al-Haris. Pơmtai An-Nadar bin Al-Haris kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tăn sahabah čăp hâu mơ̆ng bu mơsâo dŏ Badar anăn. Maka Ali bin Abi Talib kơ hâu tlĕ tơkui An-Nadar bin Al-Haris. Tăn tơpĕl Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tăn aga Islam nao gai. Kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam đai pơmtai aga gai ngăn Uqbah bin Abi Mu'aid. Yua anăn tơpĕl anăn kơ gang kông pơmtai anăn kơ Asim bin Sabit Al-Ansari. Mơ̆ng Ansar, tăn mơta kâo lĕ Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Čăm anai em mê mê đơ̆k nŏm rơbah aga Islam bơ kơ phŏng kăt čă ka čă kăn tơpĕ nao ntŏ ŏk sa dŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tăn aga Islam kông hâu tơlŏp mai mơ̆ng ngă mơsâo dŏ ti samar phum Badar bơ. Maka phŏng kăt kơ hâu tơm Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tăn čă ka čă kăn hai hŏm hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai Madinah. Maka phŏng kăt tŏng pih ka kơ hâu mai tal Madinah, tơmơi ti tơnăm plai Madinah hŏng pŭ čŭk čai kông pŏng. Yua anăn ngă pơgai găl găl sơtơi anăn kơ huĭ. Tơpĕl lĕ ƀuh rup hiăp yua anăn. Tơpĕl anăn ngă pơgai mơnuih lu kông tơmơi Islam. Tơpĕl ƀuh rup hiăp anăn ngă pơgai mơnuih lu, lu mơ̆ng mơnuih dŏ ti plai Madinah anăn tơmơi Islam. Tơpĕl anăn yơh kông ngă pơgai Abdullah bin Ubay, munafik. Ñu ngă lĕ ñu anăn gang tơmơi Islam gai. Abdullah bin Ubay tăn sahabat ñu anăn. Ñu ngă lĕ ñu anăn či gang tơmơi Islam gai kơ yua kê, kơ yua ñu huĭ. Kơ yua phĭ lu gang tơmơi Islam. Mơnuih dŏ ti plai Madinah, pĕl anăn kơ tơmơi Islam yua anăn Abdullah bin Ubay munafik. Tăn sahabat ñu kơ ngă či gang tơmơi Islam yua kơ agang kai gai. Yua anăn mê rien tơlơi ti mlam lĕ tơlơi sơleh tơm ni kơ insya Allah tơlơi kăn tơ kơ wĕ kai kai kơ insya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.